Tuni ah caanṭha ka hmuh ve caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Voi dang ka dir tawn he ai dang ngai tuni cu. Ruang cu voi dang ka tuah bal lomi kha tuni cu tuah ding ka si. Lawmh zong um khun cun caanṭha ka hmuh caah kai lawm. Thla zong ka campiak ve u ti zong kha na sawm kan duh ko hna. Kan ṭhutnak sau ngai cang ca khan Pathian bia rel ding kan zapi te dir ding kan sawm hna i kan zapi te PowerPoint zong um lai lo i Bible a ngeimi paoh kha zangfah tein nan Bible kha Rom pathum 21 in 25 tiang kha kan vun rel hna lai. Bible a ngei lomi nan si ahcun kan relmi kha ngai dingin Workhim in kan sawm hna. Kan zapi te kan thawk hna lai. Nan hmuh ahcun Rom pathum 21 in 25 tiang. Sihmanhsehlaw atu cu nawlbia he i pehtlaihnak thawngin si hleng lo tein Pathian he pehtlaihnak lam kha kan caah a hung awng i cu lam cu nawlbia le profet hna nih a hmaan tiin tette an khaanmi lam kha a si. I remnak lam cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin a si i Jesuh Khrih a zummi ca paoh ah a si dih. Ahohmanh i thleidan ding a si lo. Zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko. Sihmanhsehlaw kannih a kan tlanhtu Jesuh Khrih thawngin Pathian nih a vel cu a lak tein a kan pek i amah Pathian he cun a kan remter. Jesuh Khrih cu Pathian nih a thi in ngaihthiamnak sertu ah a thimmi a si i cu ngaihthiamnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin hmuh ding a si. Pathian nih cu bantuk in minung he remnak a tuah cu a dinnak kha langhter a duh caah a si. Cu a langh cu hitihin a si: Hlanlio ahcun a lung a sau caah mi nih an tuahmi sualnak kha i hmuhter duh loin a um. Cun atu caan ahcun Pathian ding a si kha aa langhter i Jesuh Khrih a zummi paoh kha a luatter hna. Tampi ka lawm, kan zapi te kan ṭhut kho. Tuni chun ah ka chim cang bantukin Christmas a zarhkhatnak ah Pathian bia chimnak caan ṭha ka hmuh caah kai lawm tuk ee. Tuni chun ah kan zapi te Pathian bia thazaang lak ṭi ding ka vun thimmi cu tunai kan vun relmi kha si ee. A tlangtar zong kha amah a tlangtar bak kha ka vun rinh lai ee tlangtar cu zeitindah Pathian nih a sualmi minung kha miding ah a rel timi kha tuni ah Pathian bia vun chim ka duhmi a si lai. Mah kan relmi chungin khan puanh panga tein vun chim ka duhmi cu pakhatnak ahcun thawngṭha cu Pathian nih vawlei ser hlan in a rak timh cangmi a si ti a si lai. Pahnihnak ahcun thawngṭha cu a sualmi minung caah Pathian nih a tuahmi remnak kong a si ti a si lai. Pathumnak ahcun thawngṭha cu Jesuh nih Pathian le minung karah ngaihthiamnak a sermi kong a si ti a si lai. Cun palinak ah thawngṭha cu zumhnak in co dingmi a si ti si lai i a donghnak ahcun thawngṭha cu Pathian dinnak langhtertu a si timi point panga tein kan vun relmi Baibal chung khan khan Pathian bia thazaang lak ding ka vun thimmi si lai. Pakhatnak ah vun chim ka duhmi cu thawngṭha cu Pathian nih vawlei ser hlan in a rak timh cangmi a si timi kha a si. 21nak ah khan ka vun rel ṭhan si ahcun a timi cu sihmanhsehlaw atu cu nawlbia he i pehtlaihnak thawngin si hleng lo tein Pathian he i pehtlaihnak lam kha kan caah aa hung ong i cu lam cu nawlbia le profet hna nih a hmaan tiin tette an khaanmi lam kha a si tiah a ti. Ka hin fiang tein a vun langhtermi cu a donghnak lei khan kan hmuhmi cu zeidah si ti si ahcun Pathian nih a kan remternak lam, Pathian nih a kan khamhnak lam he nawlbia hna le profet hna nih Biakam Hlun chungin an rak chim zungzal cangmi a si i cucu Pathian nih a hlankanh tein a rak timh cangmi a si ti kha a si. Phundang in cun Pathian nih a kan khamh tikah hin minung he a kan ser i ruah lopi in kan sual i Pathian kha lau duak in Pathian nih khamhnak he hun ser chommi a si lo ti kha ka han fiang tein kan hmuhmi a si. Ser hlan zeizong vialte ser hlan Pathian nih khamhnak he misual kan caah a rak timh cangmi sinak kha kan vun hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Rom a ngan pakhat chung zong khan kan vun rel laimi cu a ngan pakhat a hme pakhat chung zong khan kan vun rel laimi zeidah a si ti si ahcun Khrih Jesuh sal le Pathian nih a thawngṭha chim awkah a thim i a auhmi lamkaltu keimah Paul nih ca kan kuat hna. Cu thawngṭha cu Pathian nih hlanpi in a profet hna sinin a rak kan kamh cangmi Cathiang chung i a rak ṭialmi kha a si a ti. Cucu a Fapa kan Bawipa Jesuh Khrih kong kha a si tiah Rom pakhat pakhat chung zongah khan Paul nih fiang tein a kan chimh. Culawng cu siloin Efesa pakhat pali chungah a ti rihmi cu amah Paul ṭhiam nih vawlei a ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chungin amah ta si dingin a kan thim cang ee tiah a ti. Cucaah cun khamhnak Pathian nih a kan khamhnak kan ti lengmang mi hi Pathian nih kan chuah hlan hrimhrim in minung kan caah a rak kan timh cangmi a rak khaan cia cangmi a sinak kha kan hmuh. Cawng siloin Titus ahcun zeitindah ti ti si ahcun cu zungzal nunnak cu lih a chim kho lomi Pathian nih caan hramthok hlan in a kan kamh cangmi nunnak kha a si ee tiah a ti. Caan hramthok hlan a kan kamh cangmi nunnak kha a si tiah a ti. Cun kan kan theih lengmangmi Galati pali pali chungah cun zeitindah ti ti si ahcun sihmanhsehlaw caan cu a hung phak tikah Pathian nih a fapa kha a run thlah ee tiah ti. Caan cu a hung phak tikah a ti duhnak a sullam cu Pathian nih aa rak timh cangmi a sinak kha langhter i cu aa timhmi caan le ni le caan ahcun kan caah Khrih a chuahnak zong kha ka han fiang tein kan vun hmuh khawhmi a si. Cucaah cun pakhatnak ah vun langhter ka duhmi cu 21 chungin cun Pathian nih hin kan caah khamhnak he kan chuah hlan le vawlei a ser hlan hrimhrim hin a rak timh cangmi khamhnak thawngṭha a si ti kha pakhatnak ah vun langhter ka duh. Cun pahnihnak ah mah ka chungte khan vun langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian nih a rak thawkmi, Pathian nih a rak kan kamhmi, amah nih a rak ruahmi a si caah phundang in kan chim si cun thawngṭha cu minung serchommi si loin Pathian ta a si ti zong kha kan chim khawhmi a si. Rom pakhat pakhat ka vun relmi khan Paul nih amah le mah introduce aa tuah ti khan a chimmi cu zeidah a si ti si ahcun Khrih Jesuh sal le Pathian nih a thawngṭha chim awkah thimmi ka si tinak kha a vun langhter. A thawngṭha a timi cu a a timi a hmannak a sullam cu a ngeitu kha a chim duh i cu a ngeitu cu Pathian a sinak kha a vun chim duhmi a si. Cucaah cun mah ah hin vun langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun thawngṭha kan chim tikah hin kanmah ta a si lo caah kanmah duhning paoh in chim a ngah lo ti kha Baibal nih fiang tein a vun kan langhtermi a si. Caan tampi ahcun Pathian nih a kan chimhmi khamhnak le Pathian bia kha minung lunglaknak ah maw kan duhmi paoh kha kan chap tawn i Pathian thawngṭha kha amah chim ning si loin kanmah duh ning in kan chim caan zong kha caan tampi ah a um tawn. Kha kha Pathian nih a duh lomi zong kha a tangah ka vun rel ka vun rel te lai i. Galati chungah khan kan hmuhmi cu Galati pakhat pakhat chungah khan thawngṭha kong ah khan Paul nih ṭhalo lakin thawngṭha kong ah a chimmi cu zeidah a si ti si ahcun a hme pariatnak ah khan kanmah kan si zongah vancungmi a si zongah kan in chimhmi hna thawngṭha he aa dang in thawngṭha chimtu cu hell ah tla ko hna seh ti tiangin thawngṭha kong ah khan Paul nih khan Galati peng khua a ca kuatmi hna khan a rak siknak hna kha kan hmuh i Zeiruang ah dah mah tluk in thawngṭha kong ah Paul nih biatak tuk in a chim ti si ahcun kan theih zungzal bantukin thawngṭha nih cun Rom pakhat 16 chungah a timi cu misual mi hna kha Pathian nih zeitindah a kan khamh tinak kha a langhter caah khan cu Pathian nih a kan khamhnak thawngṭha minung pakhat pa kha zungzal nunnak a phaktertu thawngṭha kha kanmah duh paoh in chim a ngah lo i a ning tein Pathian nih a duh ning tein kan chim a herhnak zong kha khan Paul nih fak phun in a vun langhternak kha a si. Cucaah cun pakhatnak ah ka vun fianter duhmi cu thawngṭha cu Pathian nih a kan kamhmi, a rak ruah cangmi a si. Cu lawng cu si loin Pathian ta a si ti kha pakhatnak ah kan vun hmuh khawhmi a si. Pahnihnak ah ka vun kal si cun thawngṭha thawngṭha cu a sualmi minung caah Pathian nih a tuahmi remnak kong a si ti kha vun langhter ka duh i cucu 22 in 24 tiang kha ka vun rel ṭhan lai i Cu lam Pathian he i remnak lam cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin a si i Jesuh Khrih a zummi ca paoh ah a si dih. Ahohmanh i thleidan ding a si lo. Zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko. Sihmanhsehlaw kannih a kan tlanhtu Jesuh Khrih thawngin Pathian nih a vel cu a lak tein a kan pek i amah Pathian he cun a kan remter tiah a ti. Ka hin vun langhter ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun thawngṭha Pathian nih a kan khamh kan ti lengmang mi Pathian thawngṭha hi zei ruang dah kan herh timi hi question hal hal lo awk a ṭha lomi a si. Zei ruang dah minung hi khamh kan herh i zei ruang dah Jesuh Khrih hi kan caah a thi a herh. Silole ka Bible ning kan van chim si ahcun cu thawngṭha cu Pathian nih a kan remnak a si caah zei ruang dah Pathian le minung kar hin remnak hi um a hau ti kha ruah lo awk a ṭha lomi a si. Pakhatnak ahcun zei ruang dah thawngṭha kan herh ti si ahcun Pathian a sinak ah a si. Pathian hi Bible nih a kan cawnpiakmi cu a thiangmi Pathian a sinak ruang hin minung hi khamh a haumi kan si. Pathian cu a thiangmi a si caah Bible fiangte kan hmuhmi cu misual mi hna he a um kho lomi Pathian a si. Habakkuk pakhat 13 ahcun a timi cu ṭhatlonak kha zoh awkah a mit cu a thiang tuk ee tiah a ti. Cuahcun sualnak pakhat te hmanh a zoh sawsawh kho lotu Pathian a si caah pakhatnak a thawngṭha kan herhnak ruang cu Pathian thianhlimnak a si. Culawng cu silon Pathian thianhlimnak nih a va langhter rihmi cu zeidah si ti si ahcun Pathian nih a dinnak kha a si. Pathian cu a thianghlimmi a si caah thil a tuahmi paoh ah khan ding loin thil a tuah kho lomi Pathian a si. Cucaah cun Exodus 34 pasarih ah kan vun hmuhmi cu a timi cu zeitindah ti ti si ahcun Pathian nih cun ṭhatlonak kha dantat a tlolh bal lo ee tiah a ti. Cucu Pathian dinnak ruangah a si. Pathian hin kan sualnak he ding lo pin a kan ngaithiam kho lo ee. Pathian thianhlimnak le a dinnak nih khan khamhnak he a herhnak kha a vun langhtermi kha a si. Pathian hi kanmah bantukin misual siseh law khamhnak he a herh hnga lo. Sihmanhsehlaw Pathian cu a dingmi a si caah hin Pathian nih a kan khamhnak ah hin khamhnak he a herh hrimnak a si ti kha van langhter ka duh. Cun pahnihnak ah cun zei ruangah khamhnak kan herh ti si ahcun kan minung kan sinak ruangah a si. Pakhatnak ah cun Pathian ho a sinak ruangah khamh kan herh i pahnihnak ah cun minung ho kan si ruangah khan khamh a herhmi kan si. Minung cu kan theih bantukin misual kan si tiah Baibal nih fiang tein a kan chim. Tunai Baibal ka relmi ah khan mi vialte hi kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih ee tiah a ti. Mi zeihmanh hi mi ṭha kan um lo ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Salm pakhat Salm 51 panga cun tihin na te kan theih zungzalmi sual cian hrin ka si i ka nu nih a ka pawi ah khan ka sual cang ee tiah a ti. Minung hi kan chuah hlan misual kan si cang. Cucu Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Kan sinak ah sualnak kha um cangmi kha a si. Culawng cu silon Rom panga 12 ahcun a timi cu cun mi vialte cu an sual dih caah thihnak nih cun mi vialte cu a ciah dih hna ee tiah a ti. A sualmi minung kan si. Cun kan dihlak in Isaiah 64 ah paruk ah khan kan hmuhmi cu kan dihlak in misual kan si i kan thil tuahmi a ṭha bik hmenh khi Pathian hmaika ahcun puanchia tlek puanchia fihnung bantuk an si ee tiah a ti. Cucu minung kan sinak a si. Kan zapi te he kan si. Ahohmanh i thleidan ding um lo tiah Baibal nih kan ti. Culawng cu si loin Baibal tam deuh ka vun rel thluahmah ko lo minung kan sualnak Pathian nih a kan chimhmi kha. Salm 14 chungah timi cu minung lakah hin a fimmi le keimah a ka biami an um hnga maw ti hngalh duh ah Bawipa nih vancung khin a run zoh hna. Sihmanhsehlaw an dihlak in an tlau cang, an dihlak in an chiatnak ai tluk dih ee tiah a ti. Mi vialte hi an dihlak in an chiatnak ai tluk dih i pakhat hmenh thil hmaan a tuahmi an um lo, pakhat taktak hmenh an um lo ee tiah a ti. Cucu minung vialte kan sining kha Baibal nih fiang tein a kan chimhmi kha si. Cucaah cun minung cu misual kan si caah kan duhmi hi ṭhatlonak lawngte kha si i muihnak thil, Pathian nih a duh lomi thil lawngte kha a duhmi minung kan si. Cawn pathum hlei 19 20 ahcun ti hin a ti, mi nih thil ṭhalo kha an tuah caah ceunak nakcun muihnak tu kha an duh deuh ee tiah a ti. Thil ṭhalo kha a tuahmi paoh nih cun ceunak kha a huat i ceunak i rat cu a duh lo a ti. Zeicahtiah thil ṭhalo a tuahmi kha langh a duh lo ee tiah Johan pathum 19 20 ah khan fiang tein a kan chimh. Zeitluk in dah misual kan si cu ceunak a huami minung kan si. Phundang cun Pathian cu a thiangmi ceunak Pathian a si caah misual mi minung nih hin Pathian hrimhrim he a huami kan si. Pathian hrimhrim he a duh lomi kan si. Cucaah cun a duhmi thil kha si loin a duh lomi thil tuah a duhmi minung kan si. Cucu kan sualnak ruangah khan a si. Cucaah caan tampi cun sualnak kan chim tikah khin minung nih a ngaih in kan ngaihmi khin kan ruah tawn. Khualeng a ummi, kan leng a ummi ah khin kan ruah tawn. Sihmanhsehlaw Baibal nih fiang tein a kan timi cu sualnak he khualeng ah ummi si lo, kan chungah ummi si, kan sinak ah ummi si. Cucaah cun Pathian nih a kan ti lengmangmi cu thlen kan hauhnak cu kan chung hrimhrim in sualnak he ai thawk ca khan a si. Caan tampi ahcun minung he kan i, kan i tahchunh, kan pawngkiang kan, kan minung hawi hna he kan i tahchunh ahcun mi ṭha kan lo kho men ko. Cun caan tampi ahcun zei kan ti lai, atu ling zong US zong ah a pong ngai ko hi mu. Community ṭha deuh ah kan kal ahcun sualnak kan luat deuh la tiah minung nih cun kan ruat ko, a hmaan ko. Zeimawzat cu mi ṭha umnak deuh kan, kan um tiah kan i ruah ahcun kan community ṭhat deuh ahcun kan ṭha deuh kho ko men natein khakha minung tahnak lawng a si. Pathian hmai ahcun kan zapi te he misual kan si i Pathian biaceihnak ing dingmi lawngte kan si. Khoika hmun kan um kip ah khan. Cucaah cun cu kong he vun, vun peh vun langhter ka duhmi cu Isaiah kong a si. Isaiah cu kan theih bantukin prophet a si i cu prophet pa cu a chan lio ah hin Bible thiammi hna nih an timi cu a lak amah generation amah miphun hawi hna sinah mifim mithiam tiah minung hawi hna he tahchunh in cun Pathian bia phuangtu a si prophet a si Pathian bia a chimtu a si. Sihmanhsehlaw cu minung hawi hna sinin mifim le miding miṭha tiah an ruahmi pa cu Pathian nih a sinak a thianhlimnak a hmuhter tikah cun a chimmi cu elaw ka lo ko cang ti si. Culawng cu si loin a timi cu Pathian bia a chimtu Pathian bia kha a hmur in a chuak zungzalmi profet pa nih cun ka hmur in a chuakmi ka lei in a chuakmi bia vialte hna hi bia ṭhalo lawng te an si, bia thur lawng te an si tiah Isaiah nih cun Isaiah paruk chungah khan fiang tein a chimmi kha kan hmuh khawh. Culawng cu si loin nu le pa hna nih a hlei in kan theih khunmi cu zeidah a si ti si cun fale a ṭhekkhermi hna nih kan theihmi cu minung he kan sual zia cu zei zei in dah kan hmuh khawh ti si cun Baibal nih kan cawnpiak bantuk khan kan chuah hlan kan sualnak kha kan cawnpiak i culawng cu si loin tahchunhnak kan vun lak si ahcun nu le pa hna nih nan fale a hlei nu le nih nan theih deuh men lai cu nan fale hna nan zohkhenh hna tikah ngakchia hi tan tete nih an thin an hun tikah zeitluk in dah nu le pa hmanh harnak pek an in timh hna maw? Mah vialte Pathian nih zei ruang dah mah vialte kha ngakchia tete an si, an hmuhmi thil a tlawm te rih. Sihmanhsehlaw an duhmi thil an co lo tik silole an duhmi thil nan pek hna lo tikah zeitluk in dah nu le pa hmanh kan sam in hnuh in kan timh kha. A ruang cu kan chungah sualnak he a rak um cangnak ruang khan a si. Thawngṭha chimtu pakhat nih cun ngak minung kan sualnak kong le ngakchia kong ah hin tihin capo biatak bantukin a timi cu zeiruang dah Pathian nih ngakchia pawl he fa tein a ser hna ti si ahcun nu le pa pawl kan thah nak hnga lo ca si tiah ti. Pahnihnak ah timi cu zeiruang ah dah Pathian nih ngakchia pawl he cute tuk in a ser hna ti si ahcun nu le pa nih kan thah nak hna lo ca si ti. Phundang in cun bantuk ngakchia te kum hnih kum thum hmenh nih khan an duh lomi le an duhmi thil kong ah cun nu le pa harnak pek kha an ṭih lo. A ruang cu an thinlung chungah sualnak in a khat cangmi minung an rak sinak ruangah khan a si. Cucaah cun vun langhter ka duhmi cu minung kan sualnak he khualeng ah ummi si loin kan chung in ai thawkmi a si. Cu kan sinak cu misual kan sinak kha in a rami a si i cu ruangah cun Pathian khamhnak kan herhnak kha a si ti kha thar vun langhter ṭhan ka duh. Cucaah cun minung cu misual kan si caah zeidah cang ti si ahcun a thiangmi Pathian, a thin a huntertu Pathian minung kan si, misual kan si. Cucu tunai ka vun relmi ah khan remnak remnak a ti lengmangmi kha zei ruang hmanh ah si loin Pathian cu a dingmi Pathian si caah a sualmi minung hna cungah a thin a hunmi cu a hmaan hrimhrimmi a si. Cu a thin a hunnak ruangah cun minung cu khamh kan hau i cu khamhnak silole cu remnak sernak ruangah cun Pathian nih hin khamhnak kha a kan pekmi a si ti kha mah ka Bible chung khan fiang tein kan van hmuh khawhmi a si. Caan tampi cun khamhnak kong kan chim, kan theih, kan zumh kan ti ko natein kan philh tawnmi cu zei in dah khamh kan si ti kha kan philh tawn. Pathian nih Khrih in a kan Khrih thihnak in Khrih zumhnak thawng a kan khamh ti cu kan theih natein zei chung in dah a kan khamh ti kha kan philh tawn i kan ruat tawn lo. Cucu ka hin vun langhter ka duhmi cu Pathian nih hin lungrawhnak silole loneliness hei ti bantuk suallam ngei lomi nunnak hei ti bantuk in a kan khamh lo. Pathian nih a kan khamhnak cu amah thinhunnak chungin khamhmi minung kan si. Thawngṭha cu zeidang hmenh si loin Pathian nih hin sifahnak chung zong in si lo a kan khamhnak hi amah thinhunnak chungin misual mi kha amah nih remtermi kan si. Cucu thawngṭha nih aupimi cu a si. Minung tampi nih tuchan ah Pathian thinhunnak kong he kan rem lo, kan huat, kan hrial, kan chim duh lo. Sihmanhsehlaw thawngṭha Pathian thinhunnak um loin thawngṭha um kho lo. Pathian a thin a hun caah khan kannih cu rem a haumi, remter a haumi kan si caah khan thawngṭha he ummi a si. Pathian thinhunnak Baibal ah tampi kan hmuh khawh i cucu tlawmpal te tawite tein example ka vun chim ta hmet lai. Johan 3:36 chungah cun Jesuh Khrih kong kha a chim i Fapa a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei, Fapa nawl a ngai lomi paoh cu nunnak an ngei lo i a timi cu Pathian thinhunnak cu an cungah zungzal in um ko rih a ti. Fapa a zum lomi paoh cu Pathian thinhunnak kha an cungah a um ko rih tiah a ti. Macun Thessalon kuatkhat Thessalon pakhat pahra ahcun tihin a ti. Pathian taktak a simi Pathian nung biak awk le vancung in a ra laimi a Fapa hngah awkah siasal biaknak in Pathian lei ah nan i mer kha an chim i cu a Fapa Jesuh Khrih thihnak in a thawhtermi le a ra liomi Pathian thinhunnak in a kan chanhtu kha a si a ti. Jesuh Khrih he Pathian thinhunnak a donghnak biaceih ni i Pathian a thinhunnak chungin a kan khamhtu a si ti kha kan fiang tein kan vun hmuh khawhmi kha si. E cu vialte Pathian thinhunnak cu zei ruangah ti si ahcun kan sualnak ruangah khan a si. Caan tampi cun Pathian ka chim bantuk khan Pathian hi dawtnak Pathian lawng ah kan ruah tawn i kan sualnak kha zei ah kan rel tawn lo. Pathian cu dawtnak pei si ko cu. Hi ka tuahmi sualnak hi Pathian nih a dawtnak nakin ka sualnak a ngan deuh caah ka ngaihthiam ko la tiah kan ruah tawn. Natein si loin khattelei ah a ummi Pathian sinak cu zeidah si ti si ahcun Pathian cu dawtnak Pathian, velngeitu Pathian a si ve bantukin a thin a hung khomi Pathian, sualnak a huami Pathian, ṭhatlonak a huami Pathian a si zong kha kan philh lo dingmi kha thazaang pek kan van duh hna. Culawng cu si loin Pathian thinhunnak Baibal ah fak khun in a langhnak cu Genesis a ngan paruk i buan chukcho ah khan a si. Nan atu thluak in tuak ahcun a si kho lomi khi a si. A ruang cu vawleicung mi vialte Pathian thinhunnak nih tiin thah dih timi cu tuchan ruah ning in cun a si kho lo. Dawtnak Pathian lawng ai tlaihmi ning in cun si khawh dawh a si lo. Natein a taktak in Pathian nih a tuahmi a si. Cucu misual vialte kha Pathian nih a thinhunnak an cungah a tlunter i a dinnak kha misual hna cungah a tlunter i puanchukcho ahcun misual mi vialte kha ti in a thah dih hna ti kha Baibal nih Pathian biatak nih a kan cawnpiakmi a si. Cucu a taktak a si i Pathian nih a tuah taktakmi zong a si fawn. Culawng cu si loin lanhtak puai a cangmi kha kan theih kan theih zungzalmi kha fater thihnak kha Pathian nih a tuahmi a si. Pathian dantatnak a si. Pathian thinhunnak a si. Mah vialte kha zei ruangah ti si ahcun minung kan sualnak kha Pathian thinhuntertu a si ruangah Pathian nih a dingmi a biaceihnak le a thinhunnak kha minung cungah a langhtermi kha a si. Caan tampi ahcun thawngṭha chimtu zong nih kan chim tawn. Kan sualnak kan sualnak kha a dang in kan ruah i kanmah kha a dang kan i chiah tawn a hmaan lo. Pathian nih a sualmi minung bak he hell ah a thlak dingmi a si. Kan sualnak lawng si loin a sualtu minung he Pathian nih bia a ceih dingmi a si ti kha tucaan zongah thazaang pek van duhmi hna a si. E cucu minung cu misual kan si i Pathian a thinhunnak cu minung ca misual caah cun thawngchia a si. Thawngchia bik a si. Cucaah cun minung misual a simi minung caah ṭih a nung bikmi he phundang kan chim si ahcun Pathian a si tiah kan ti khawh. Minung a sualmi minung caah ṭih a nung bikmi he Pathian a si. A ruang cu amah lawnglawng he a donghnak he kan biaceih te tu ding cu a si. A dinnak in bia kan ceih te tu ding a si. Atu hin minung tampi nih mi ṭha an in ruah ko lai, miding an in ruah ko lai, an in ngaihthiam ko la natein a donghnak bia kan ceih tu ding hi Pathian a si caah hin misual mi hna kan caah ṭih a nung bikmi cu minung si loin Pathian a si. Pathian thinhunnak kongah a tawite vun peh ka duhmi zeidah ti zeidah si ti si cun Hebrew pahra hei 31 ah kan hmuhmi cu Pathian nung kut chung i tlak cu ṭih a nung ngaingaimi a si ee tiah ti. Pathian nung kut chung i tlak cu ṭih a nung ngaingaimi a si tiah ti. Culawng cu silon Matthai pahra 28 ah khan kan theih zungzalmi cu pum a that kho nain thlarau a that kho lomi cu va ṭih hlah u a ti. Sihmanhsehlaw hell chungah pum he thlarau he a that khotu Pathian tu kha ṭih deuh u tiah Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun dawtnak Pathian he thinhun a hmangmi Pathian a si. Cu thinhunnak nih cun a donghnak ah biaceihtu a si te lai i cu biaceihnak ah cun a thinhunnak Pathian a zum lomi, Khrih a zum lomi paoh cu toih te ding kan sinak kha a vun kan chimhmi a si. Cucaah cun thawngṭha kan ti lengmangmi hi zeidang si loin zeidang zei chungin khamh zeidang hmenh si loin khan Pathian thinhunnak chungin Pathian nih a kan khamhnak kong a si ti kha tuchan in thazaang pek kan duhmi hna a si. Cucaah cun minung sualnak kongah atu Rom kan vun relmi kha kan vun kir ṭhan si ahcun Rom pakhat chungin khin Paul nih introduce ai tuah i Rom pakhat 18 in khin a vun thokmi cu zeidah si ti si cun zeitluk in dah minung kan sualnak kong kha a vun ṭial thluahmah. Pakhatnak ah Pathian biaceihnak ing dingmi a simi hna cu a vun chimmi hna cu Gentile mi kha zeitluk in dah Pathian hmaika misual an si i an sualnak ruangah Pathian biaceih ding an innak kha a vun langhter. Cun a vun pehmi cu Gentile mi lawng si loin Jew mi Pathian bia a ngeimi Pathian nawlbia a ngeimi hna kha Pathian hmaika a tlaumi an sinak Nawlbia nih a kham khawh hna lonak kha a vun langhter i a donghnak pathum pakua in atu kan vun relmi pakul pakhat tiang ah khan a vun langhtermi cu cu mi he Gentile mi he an zapi tein minung vialte vawleicung ummi minung vialte he Pathian hmaika ah misual kan si ti kha a vun langhtermi a si. Emah a vun chimmi cu Rom Salm chung i ka vun rel ciami kha Rom pakua ah a vun khoh ṭhanmi cu a timi cu minung he mi zeihmanh mi ṭha an um lo, pakhat taktak hmanh mi ṭha an um lo ee tiah a ti. Cucaah cun Pathian nih minung he a kan zoh tikah Gentile mi he Jew mi he a donghnak i a biakhiahnak cu nan sual ti hi a si. Cucaah cun Pathian thinhunnak inn dingah ai tlakmi, Pathian thinhunnak ing dingmi lawngte kan sinak kha a si. Cucu pahnihnak ah vun langhter ka duhmi kha a si. Pathumnak ah vun langhter ka duhmi cu cucaah cu Pathian nih a thinhunnak chung cun Pathian nih zeitindah a kan khamh timi kha pathumnak ah vun langhter ka duh i thawngṭha cu Jesuh nih Pathian le minung karah ngaihthiamnak a sermi kong a si timi kha a ngan panga a fa a hme 25 in khan ka vun rel ṭhan lai. Jesuh Khrih cu Pathian nih a thi in ngaihthiamnak sertu ah a thimmi a si i cu ngaihthiamnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin hmuh dingmi a si tiah 25 chungah khan a vun chim. Ka hin fiang tein kan hmuhmi cu amah le minung kar i remnak a sertu cu Pathian a si i cu remnak ser a hauhnak cu tuan deuh ka vun chimmi vialte ruangah khan a si. Pathian a thianhlimnak, a dinnak ruangah le minung misual kan sinak ruangah khan minung he Pathian thinhunnak chungin khamh kan hauhnak kha a si. Cucu Pathian nih a kan khamhnak ahcun zeidang zeidang si loin ka chungah khan kan vun hmuhmi cu Jesuh Khrih kha minung le Pathian kar ngaithiamtu ah a ser tiah a ti. Ka hin Mirang holh in biafang pakhat te vun chim ka duhmi cu ka Pathian le minung kar i ngaithiamtu a vun tinak ah khan Mirang holh in cun propitiation timi khi a hman i cu zeidah a langhter duh ti si ahcun a sualmi minung le Pathian kar ah khan remlonak a um i tension a um i cu a thin a hungmi Pathian a thinhunnak daihtertu tinak kha a si. Silole Pathian a dingmi Pathian dinnak nih a halmi dinnak kha riamhtertu tinak kha a si. Cucaah cun Jesuh Khrih cu a thihnak a thisen nih khan a langhtermi cu zeidah a si ti si cun Jesuh Khrih cu minung le Pathian kar i remnak sertu, Pathian thinhunnak daihtertu, culawng cu salon Pathian a dinnak nih a halmi Pathian dinnak a riamhtertu a sinak kha maka chung khan fiang tein kan vun hmuh khawhmi a si. Hi kong hi Hebrew zongah siamang nih saupi a kan cawnpiak lengmang mi kha si i Jesuh Khrih nih kan ca i a tuahmi tlangbawi dirhmun i a tuahmi vialte kha zeidah a si ti si ahcun Pathian thinhunnak daihternak caah khan Jesuh Khrih nih kan ca i a tuahmi kha a si. Cu a tuahnak ahcun Jesuh Khrih cu mi zeidah a si timi kha Korin 2 5:21 chungah ka vun rel hmanh lai. Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo, sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter i cucaah amah he kan i pehtlaih ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve lai ee tiah a ti. Cu minung nih kan tuah khawh ti lomi kanmah tein ṭhatnak kan i tuah khawh ti lomi Pathian thinhunnak kan daihter khawh lomi cu Jesuh Khrih nih a thihnak thawngin Pathian thinhunnak a daihter caah cu a fapa a zummi paoh cu cu Pathian thinhunnak Pathian biaceihnak chungin cun miluat kan si i ngaihthiam kan sinak kha ka hin a vun langhtermi a si. Cu zei ruang dah si ti si cun Khrih kha Pathian nih kan sualnak ah a canter i Pathian nih dan a tatnak ruangah khan a si. Kanmah nih kan in dingmi kha Pathian nih a kan aiawhnak ruangah khan Pathian nih a kan ngaihthiam khawhnak a sinak kha kan hmuhmi a si. Kuatkhat Timothy 2 5 6 ahcun tin a ti. Amah Paul ṭhiṭhiam nih Pathian cu pakhat lawnglawng a si i Pathian le minung karah remnak sertu cu minung Khrih Jesuh lawng a si tiah a ti. Amah cu mi vialte tlanhnak ca i a lu aa pemi kha a si tiah a ti. Cucaah cun Pathian a dinnak nih a halmi le Pathian thinhunnak i a daihter khotu le a riamhter khotu hi minung pakhat lawnglawng a um i cucu Baibal nih fiang tein a kan chimh zungzalmi cu Jesuh Khrih lawnglawng hi a si tiah a ti. Zei ruang dah ti si cun Korin chungah van chim cang kha sualnak a ngei lomi a si caah khan a si. A dingmi, a thiangmi Khrih lawnglawng nih khan Pathian thinhunnak a daihter khawhnak kha fiang tein kan vun hmuh khawhmi a si. Vailam cungah Jesuh Khrih a thih tikah khin zeidah a cang ti si ahcun tawite vun langhter ka duhmi cu Pathian thinhunnak vialte kha Khrih cungah Pathian nih a bonghnak kha vailam cungah kan hmuh khawhmi a si. Khatalei kan chim ahcun minung nih kan sualnak vialte, kan in dingmi sualnak vialte dantatnak kha Pathian nih Khrih cungah a khinh i cu Khrih cu kanmah ai ah Pathian nih dantatnak a huahter i a thinhunnak kha Khrih cungah a toihnak kha kan hmuhmi a si. Jesuh Khrih nih a thih lai ah thla a cammi kha kan theih zungzalmi a si. Thla a cammi cu ka Pa hi hrai hin ka luatter ko ti kha a si. Biahal awkmi cu cu hrai chungah cun zeidah um ti kha a si. Cu Jesuh Khrih nih a halmi Pathian nih ṭhialpiak dingin a halmi a hrai chungah cun a ummi cu Pathian thinhunnak kha a si. Minung nih kan in dingmi kha a si. Cu thinhunnak cu vailam cungah Jesuh Khrih nih dor khat hmenh tang loin nangmah le keimah caah a in dih i a din dih i cu ruangah cun Pathian thinhunnak a daihnak a si ti kha Baibal nih fiang tein kan hmuhmi a si. Zei ruangah dah vailam cungah Pathian nih a fapa kha a zoh duh lo ti si ahcun kan sualnak vialte kha Khrih cungah a bunh caah khan a si. Tuan deuh ah ka chim cang kha Pathian cu a thiang tukmi si caah sualnak pakhat te hmanh a zoh kho lomi Pathian a si. Cucaah cun vawleicung minung vialte kan sualnak kha Khrih cungah Pathian nih a bunh tikah cun a thiangmi a fapa hmanh kha a zoh duh lonak a ruang cu Khrih nih kan sualnak a phorhnak ruangah khan a si ti kha vun langhter ka duhmi a si. Tipil petu Johan nih Jesuh Khrih a hmuh hmasa bik i a chimmi cu zeidah a si ti si ahcun Zohhmanh u, Pathian Tuufa vawlei cung sualnak vialte a kalpitu khi tiah rak timi kha kan theih. Mah khan fiang tein a langmi cu zeidah a si ti si ahcun kan sualnak vialte he Jesuh Khrih nih a kalpi i vailam cungah a phorhnak hnga te dingmi kha tipil petu Johan nih a rak fian tukmi kha kan vun hmuh khawhmi a si. Cucaah cun vun langhter ka duhmi cu Jesuh hi kan ai ah a thi i a kan thihpiak. Cu a kan thihpiaknak cu Pathian thinhunnak daihter ruangah khan a si i cu a daihter khotu cu Jesuh Khrih lawnglawng Khrih lawnglawng a sinak kha ka hin fiang tein kan vun hmuh khawhmi a si. Cucu thawngṭha a si. Tuan deuh ka chimmi Pathian thinhunnak le minung sualnak kong kha cu minung caah cun thawngchia taktak a si. A ruang cu Pathian thinhunnak ing dingmi minung lawngte kan si. Sihmanhsehlaw cu chungin Pathian thinhunnak chungin Khrih nih a kan tuahpiakmi vialte, kan vun chimmi vialte cu misual hna caah cun thawngṭha bik a si. Thawngṭha bik a si. A tang ka vun kal si ahcun a hme pakul panganak ahcun cu thawngṭha Pathian nih misual ca i a tuahmi thawngṭha cu misual mi nih zeitindah kan caah kan ser lai, zeitindah kan kanmah nih kan co lai, silole kan caah zeitindah a si lai timi kha 25 khan a vun langhter. 25 B nak ah khan a timi cu Jesuh Khrih cu Pathian nih a thi in ngaihthiamnak sertu ah a thimmi a si i cu ngaihthiamnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin hmuh dingmi a si tiah a ti. Hmuh a timi kha co ka vun timi cu a si. Cu Pathian nih a tuah ciami khamhnak, ngaihthiamnak, Pathian nih a kan ngaihthiamnak cu nangmah nih keimah nih ka ta a si khawh nakhnga cun lam pakhat te lawnglawng Jesuh Pathian nih a on i cucu zumhnak thawng lawnglawng in a si. Tuahnak an si lo. Kanmah tuahnak pakhat hmanh ai tel loin Khrih zumhnak thawng lawnglawng in cu ngaihthiamnak cu misual mi hna nih hin a co kho dingmi kha kan si. Zumhnak tunai zongah siamang nih tampi a vun chim cang i tlawmpal vun chim ṭhan ka duhmi cu tuchan ahcun Mirang holh cun mithin an ti, "It doesn't matter what you believe as long as you are sincere," an ti. Phundang in cun zei na zumh hi biapi lo, na zumhnak kha naa biatak phut ahcun zei na zumh hi biapi lo ee tiah an ti. Natein Baibal cawnpiaknak si lo cucu. Baibal nih a kan cawnpiakmi cu kan zumhnak nak lawng si loin zeidah kan zumh ti zong hi a biapi ti kha fiang tein a kan cawnpiakmi kha si. Tunai zong ah siamang nih a chim kha. Moses nih a zumhmi cu pakpalawngpi kha si lo, pingpalopi kha si loin Pathian bia tak kha a zumhmi kha a si. Cu ve bantukin cun khamhnak kan hmuh khawhnak ah hin thil dangpi kha zumh si loin Pathian nih a kan tuahpiakmi, Khrih nih a tuahmi Khrih zumhnak thawng lawnglawng hin khamhnak hi hmuh khawh dingmi a si. Zeitluk in kan zumhnak ah aa biatakmi, kan zumhnak a nganmi kan si zongah kan zumhmi kan i palh ahcun cu zumhnak cu ṭhathnemhnak zeihmanh a ngei lo, pakpalawng lawng te a si ti kha zumhnak kong ah tlawmte vun langhter ka duhmi cu a si. Cucaah cun zei cu dah kan zumh ding a si timi kha ka vun chim cangmi kha si i Khrih nih kan caah a tuahmi a kan ngaihthiamnak, Pathian nih a kan ngaihthiam khawhnak lam pakhat te Jesuh Khrih nih a tuahmi lawnglawng kha kan zumh tikah minung he ngaihthiamnak kan hmu i Pathian nih ngaihthiammi na sual lo ti biakhiahnak a kan tuahtu cu a si. Zingka zongah Baibal Rom chungah kan vun rel kha. Misual vialte cu Rom a hramthawk ahcun Pathian biakhiahnak cu Pathian biaceihnak zung i biakhiahmi cu nan sual dih ti hi si. Mi zeihmanh mi ṭha nan um lo ti kha si. Sihmanhsehlaw ka pa Bawi Cung pa nih a vun rel kha pariatnak ahcun cu vialte mitluk misual mi hna cu kanmah tuahnak tel loin Jesuh Khrih nih a tuahmi thawngin Pathian biakhiahnak cu na sual lo timi biakhiahnak kha si tiah a Rom pariat chungah cun a vun kan ti. Cucu thawngṭha kan timi cu a si. Pathian nih kan caah a tuahmi, kan i tuah khawh lomi zeitluk in kum zakhat, kum zahnih zong nung sih law kan nih kanmah tein kan i tuah khawh hnga lomi kha Pathian nih a kan tuahpiakmi kha thawngṭha kan timi cu a si. Cucaah cun ka hin vun pehtlaihter ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun kan zumhnak hin zeidah ai tel ti si ahcun hngalhnak ai tel. Thinlung lawng si loin hngalhmi um a hau Pathian kan zumh khawhnak hnga hin. Cucu Mirang nih cun intellect an ti. Intellect knowledge um hau, hngalhnak um hau. Cu kan hngalh dingmi cu zeidah a si ti cun Khrih nih a tuahmi kong kha a si. Pathian kong kha a si, misual kong kha a si. Cu vialte hngalh loin hin thawngṭha zumh khawh a si lo. Cu hngalhnak cu cu kan Pathian nih a tuahmi kan hngalhnak cu kan thinlung in kan zumh tikah minung hi khamhnak a hmumi kan si. Thinlung lawng in a ngah lo i cu Pathian nih a kan chimmi a biatak cu kan theih hmasa, kan fian hmasa hrimhrim kha a herhnak kha ka hin vun langhter ka duh. Cu ruangah cun mission zei ruangah dah kan ṭuan timi zong kha vun pehtlaihter ka duhmi cu kan hnu zarh concert zong kan tuah, tlang zong kan tar kha. Rom pahra chungah fiang tein kan hmuhmi cu an theih lo cun zeitindah an zumh khawh lai ee tiah ti. Phundang cun thawngṭha he minung pakhat nih khamnak a hmuh khawhnak hnga hin thawngṭha he a theih hrimhrim hau. A theih in a theih a hau a ti. Cu zei ruangah dah a theih hau ti si cun a fian a hau. Thawngṭha fian loin zumh khawh a si lo. Hngalhnak ai tel hrimhrim ti zong kha ka zong khan vun pial tak ka duh. E, pakhatnak ka vun chimmi cu thawngṭha he Pathian nih a rak timh cangmi a si. Pahnihnak ahcun thawngṭha cu a sualmi minung ca Pathian nih a tuahmi remnak kong a si. Pathumnak ahcun thawngṭha cu Jesuh nih Pathian le minung karah ngaihthiamnak a sermi a si. Palinak ah tunai ka vun chimmi cu cu thawngṭha cu Pathian nih zumhnak in co dingah lam a kan onhpiakmi a si ti kha mah Baibal cu chung hin kan vun hmuh khawhmi a si. Cu a donghnak ah a hme 25 a donghnak lei in khan ka vun peh lai. A donghnak ah ka point cu thawngṭha cu Pathian dinnak langhtertu a si tiah mah ka chung khan fiang tein kan vun hmuh khawh. Ka vun rel ṭhan si ahcun Pathian nih cu bantukin minung he remnak a tuah cu a dinnak kha langhter a duh caah a si. Cu a langhter ning cu hitin a si. Hlan lio ahcun a lung a sau caah mi nih an tuahmi sualnak kha i hmuhter duh loin a um. Cun atu caan ahcun Pathian ding a si kha aa langhter i Jesuh Khrih a zummi paoh cu a luatter hna tiah a ti. A hramthawk i ka vun chimmi Pathian thianhlimnak le dinnak kha ka zong hin conclusion bantukin a vun tuah ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian nih kan sualnak he i thei lo bantukin khan ngaihthiam sehlaw Pathian dinnak a tling hnga lo. Sihmanhsehlaw Pathian cu a dingmi a si i amah le mah a sinak kha ai kalh khomi a si lo caah Pathian nih a kan khamh tikah hin dinnak zong a hau. Cucaah cun ka hin a vun langhtermi cu zei ruangah dah cuticun Pathian nih a fapa cu kan caah thihter remnak cu a ser tiah a vun langhtermi cu Pathian nih a dinnak kha langhter a duh caah a si tiah a ti. Cucaah cun phundang in cun vailam cung Jesuh Khrih a thih tikah khin Pathian dawtnak le Pathian thinhunnak le cu lawng cu hmu loin khin zeidah a lang chih ti si ahcun vailam cung a lang chihmi cu Pathian nih a dinnak a si. Pathian nih a thil a tuahmi vialte ah ding tein thil a tuahmi Pathian a sinak kha vailam cungah Jesuh Khrih kan caah a thihnak nih khin a vun langhtermi a si. Dantat a hau hrimhrimmi sualnak kha dantat lo piin Pathian nih a kan ngaithiam kho lo. Cucaah cun zeitluk in Pathian he dawtnak dawtnak kan ti zong ah hin Jesuh Khrih zumh loin ahohmanh mi a ngaithiam kho lo ti hi tucaan ah hin nan sinah chim ka duhmi a si. Tuchan ah pawl takmi phrase pakhat cu Mirang holh cun love is love ti hi a si. Dawtnak cu dawtnak a si ko ti kha tuchan ah mino hna nih a hlei kan aupimi cu a si. Natein minung hna le minung kan i dawtnak cu minung mithmuh ahcun dawtnak a lo ko natein minung pakhat caah dawtnak ngai in thil kan tuah kan timi kha a thlarau caah cun ṭih nunnak a petu a si kho. Cuacun dawtnak he dawtnak a si ti lo ti kha vun langhter ka duh i Pathian nih a dinnak kha a kan dawtnak in a langhter i cu kan dawtnak ahcun a dinnak zong kha a langh chihnak kha ka hin fiang tein kan vun hmuh khawhmi a si. Cucaah cun hi Pathian nih a kan khamhnak lam pakhat te lawng a ummi Pathian dinnak a langhnak pakhat te lawng a simi Khrih he a zum lomi cu an ca khamhnak um ti lo tiah Baibal nih fiang tein a kan chimh. Hebru pahra 26 chungah cun hitin a ti: Hi biatak kan hngalh hnu i kan sual peng rih ahcun kan sualnak thiannak caah raithawinak zeihmanh um ti lo a ti. Kan ca i tangmi cu biaceihnak le Pathian a domi hna hrawktu ding mei ṭihnung lawng kha a si ko cang ee tiah Hebru chungah cun fiang tein kan hmuh. Cucaah cun tuni ah kan zapi te sinah Pathian thawngṭha in thazaang vun pek kan duhmi hna cu vun remind ṭhan kan duhmi hna cu Minung he kan zapi tein misual kan si. Mi tlamtling lo kan si. Pathian tahnak ahcun kanmah tein zeitik hmanh ah Pathian dinnak a co kho ding kan si lo. Sihmanhsehlaw cu Pathian a dinnak cu Khrih kan zumhnak khan zumtu hna cungah Pathian nih a kan pek i Khrih dinnak vialte kha hrawmh kan si i vailam cungah kan sualnak kha Pathian nih Khrih a hrawmh bantukin Khrih a zummi vialte cu Khrih i a dinnak kha misual mi vialte hna i hrawmhmi kan si. Cucaah cun Pathian nih a kan hmuh tikah hin misual ah a kan hmu ti lo i Khrih hmuh in a kan hmuh caah ngaihthiammi kan si i cu thawngṭha ruangah cun minung hi miluat kan si i cu thawngṭha cu kan nunnak a si i cu thawngṭha cu kan nun hnawhchan a si ti zong kha tuni ah thazaang pek kan duhmi hna si. Cu thawngṭha cu kan zum maw? Cu thawngṭha lawnglawng cu Pathian nih khamhnak a kan phakpitu dingah a kan pekmi a si i cu kan hmuh khawh nakhnga cun zumhnak a hau i cu zumhnak ah cun kanmah tuahnak he zero a si. Baibal thiammi hna nih an ti tawn. Pathian nih hin khamhnak he tuah 90, 100 ah 99 he tuah sehlaw a tangmi minung kan ṭawan kan pe sehlaw minung he ahohmanh aa khamh kho ding kan um lo. Cucaah cun khamhnak a hram thawk in a dongh tiang ṭuanvo a latu hi Pathian a si. A tuahtu hi Pathian a si. Cu a tuahmi vialte cu Pathian nih a lak in laksawng in zumhnak in a kan pekmi a si. Cu thawngṭha cu zum ko hna seh. Cu thawngṭha lawnglawng nih cun Pathian thinhunnak chung hin a kan khamh lai ti kha tuni ah nan zapi te sinah Pathian bia tawite hrawmh kan duhmi hna a si. Kan zapi te caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.